Gitde sing·enga ua janggini ki·tapo sonani birapo, Gitel Jisu angni bimungko sepa ama, sepa ku·kesa ine sing·enga. Indiba sako segen, Sastro an·chingna aganchaken. Haleluya. Maidakgipa manderangko segenna unora? Is my name written there? Sako sea an·ching niangna. Hai an·ching Sastroko niangna. Da·ode iano ka·saran sawarangni bimungko ia ki·tapo segen, sako sejawa, an·ching da·o nikgen. Iako an·ching tangtang uiatna. Unigimin ia sonani birap ingipa kattako aro sawarang ia sonani birapko bimung seako man·gen ba man·jawa, an·ching ia gitoni gita aganatenga, 167 gitni taitaini seani gita sako segensai. Ia gitni miksongani ba ia sonani birap ingipani miksonganira an·ching Bible-oniko nigenchimode, an·ching Parape odhai 21, pod 27-ko nigenchimode, poraiatnako somoi dongjajok, na·simang badale nirikna. Parape odhai 21, pod 27-o seani gitade mes bi·sani janggini ki·tap ine agana. Haleluya. Haleluya. Mes bi·sani janggini ki·tap ine agana. Parape odhai 20 pod 15-ode jekon janggini ki·tap ine aganska ikora. Ia mes bi·sani ki·tapkon janggini ki·tap ineba mingane. Uni namen nikchua ia ki·tap inggipara an·ching bebera·a Pagipa Isolni somoiode mai aganana janggini ki·tap ine agana. Haleluya. Unide Depanteni somoiode mes bi·sani janggini ki·tap ine aganska. Unigimin Pagipa Isolni somoiode janggini ki·tap, we Gitel Jisu, bia re·bana am·enga, angan Alpha aro Omega, bia aganenga. Unigimin sako seaha ianora mondolini rol bohio seanigimin salgio. Ia, sako Gitel Jisu Kristoko bebera·giparangko, uko ra·chake, ka·tongo bebera·e, uni kattako knachake, ra·chake uni katta gita dakgiparangkosa janggini ki·tapo sea. Haleluya. Haleluya. Unigimin badiaba dolrang Isolni rol bohio bimung sea dongjagipade salgioba dongja. Indiba Isolni kattaman namen dingtang rika. Unigimin ia gitko ring·enggipa manderang basakoba an·tangtangni ring·aniko, an·tangtangni ning·tuaniko, an·tangtangni chanchianiko ripengrang. Aro bang·bata somoio chingni songni giljarango nikenga, an·ching git nambar 20-ko ring·na asonga chadenga, bisongba ring·paengamo. Anga nikenga chosmako ia, ia, anga gari ba dongjamo isim dakratamo. Chosmakode gannaba ong·srangja dakgiparangko donenga. Ia ring·aniko bisongde an·tangtangde uijaenga. Maiko jokchakna aganengamo. Indiba ripengrang an·chingde uia. Bisongara ua ring·enggipa gitko uiakode bisong ua gitko chanchie ring·genchimbamo. Kelkirangchiko niate saniba maiko majarangko dakara bisong gitde bade badalenga. Ring·a. An·chingni ring·a, bisongni ring·a namen. Ia apsan nomborko an·chingde ring·omangba, an·chingni namen. Gitni miksongani ia gitrang 90-ko nigenchimode, ia gitni theme-ara ong·jok, Gitelan chasongrangni dakchakani. Ine ong·a. Maina Gitel pilak chasongrangon na·a chingni dongram ong·aha, a·brirangko ba·na skangba, a·a aro a·gilsakko ba·na skangon chingon na·a dongmanaha, aganamo. Uni ong·ode Noani somoioba Gitelan ia Noani chasongni Isol ong·a. Abrahamna re·bajok, Abrahamni chasongniba Gitelan Malik ong·amo. Jisu Kristoni somoioniba ia Jisuan chasongni chasongna, Noani chasongni, Abrahamoni, Moseoni, Jisu Kristoni, da·o mondolini chasongona Jisuan ia chasongrangni pangchakani ong·a. Haleluya. Haleluya. An·chingde ia a·brirangko ba·na skangba ine agan, ia a·brirangko ong·atna skangon, a·a aro a·gilsakko ong·atna skangon, ia Isolan ia chasongrangni generation-ni Isol naromo. An·ching uia, uni giminsa Isolna ia git nambar 20-ko mangmang ring·oba an·chingde chasongni Isol. Ana, kina skangba an·chingde chan chanchie, Isolo grapa gnang, ka·tongo chingkima gnang, ia gitko chanchie ring·apaenga. Manigimin nangjakon ga·gen, grang chaeming songdusagalchina dike bilangoba nangjakon an·ching ga·gen chingara. An·ching ia uni gimin Jisuna re·baa an·chingde, Isolko bebe ra·enga, Jisuko angni jokatgipani ku·rachakenga an·ching da·alona bebe ra·enga ripengrang. Uni gimin an·ching jeko uia uko bebe ra·a, jeko uija uarangko an·ching bebe ra·ja. Uni gimin an·chingni bebe ra·anio an·ching Gitel Jisu Kristoko jokatgipani uia, an·ching Mati odhai 28 pod, Mati odhai 16-oniko nigenchimode, an·ching nikna gita man·gen. Iano mondolini gimin dakana. Mati odhai 18 ne? 16. Pod 16. Ia mondolini gimin aganenga. Simon Pitor aganchake inaha, na·a, 16-ni skang aganatgen. Iano Jisuko sing·engana. Jisu an·tangni sninggiparangko sing·engane. Simon Pitor, manderangde angkode badi badiba ine inenga. Na·ara angko badine ingen sing·enga. Una skang saoba sajabarang aganahana. Na·ara Isaia ong·jama Isaiakon·de, katchinikgiparangoni saksa. Sakgiparang badia ine inanora. Johankon·de, iarangba inataenga. Johankon·de. Manderangde angkode badi badi ine inenga, Pitor, Simon, na·ara angko badine ina? Ine Pitor sing·engachim. Unon Pitorara manderangni aganchakgita aganchakja. Gisik Rongtalgipani gapatako man·e, Gisik Rongtalgipani bilchi Pitorara aganchakaiana, na·ara tanggipa Isolni Depante, na·ara Kristo Gitel salgioni re·bagipa inemna Isolara, maibara, sorry, Pitorara aganchakaiana. Unon Jisuara aganana, Pitor namjok, na·a iako an·tangni gisik aro ka·tongchi aganjaenga. Gisik Rongtalgipani bil nang·o gapani gimin, na·a iako aganenga, an·tangmoniko aganjaenga. Da·ode, na·a angko uimancha inemna. Manderangde badiba badiba inerangsa inaia, indiba na·ade angko uimanchani gimin, gisik ka·tongoni Gisik Rongtalgipani bilchi uie angko aganahani gimin, uiahani gimin, nang·gita dake angko name aro chiruk bon·e uigipa manderangni kosakosa nang·gita dake angko gisik ka·tongoni uigipa manderangni kosakosa anga angni mondoliko rikgen ine agane. Aro jensalo anga angni mondoliko nang·gita name tale uigipa manderango angni mondoliko rikode, a·ningni do·garangmangba indaknamaba man·jawana. Haleluya. Ian dake che·em che·em binek sile uie Jisuko ra·chake Isolni ramarang gita janggi tangna an·tangko Isolna chu·gimik uie on·kanggipa manderangni kosako Isol, "I will build in my church." Anga angni mondoliko rikgen. A·ningni do·garangba champengna amjawa. Aganachim. Haleluya. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia chroani, ia samtangtang tikchi samtang an·chingni bobilrang namgijagipa superkran dongengchimode, chroanide ja·dan srek gijela. Joshua mangni chroani bamo. Ia chroani dakpile bil ong·a. Uni gimin ripengrang bon·chote, an·ching iano re·bapreng matchotaino. Na·a Jisu Gitelni ku·rachakaode, Isolko sigiminrangoniko chakatataha ine nang·ni ka·tong bebe ra·ode, na·a jokatako man·gen. Aro ia dakgipa manderangni janggiko, janggini ki·tapo, sonani birapo segen. Ian dakgiparangni ring·ani ia gite, angni bimung gnang janggini ki·tapo, na·a angni bimungko seahama uno. Na·an ku·chake sea Miktani oikorchi ine agana. Uni gimin janggini ki·tap, ia ki·tapara Jisu Kristoni Mes Bi·sani janggini ki·tap ong·a. Uni gimin iano seani gitasa parapeode 20-ni gitani kam tangtangmoni gita bichal ka·gen. Aro kam tangtangmoni bichal ka·onikosa nang·ni pilak donduao aro mande nikao nikgija pilak pap ka·anirangko TV screen-o gita nang·ni paprangko mesokgen. Salsa bichal baenga. Ani gita dakte dinamaba nibo, mate gana ia. Mesokae gita TV-o nia gita. Uni gimin jokjawa. Uni giminsa ia janggini ki·tapo bimung seako man·gipa manderangara bi·chal ka·ako man·jawa. Ian Tesalonika odhai 4 pod 16-17-ko nigenchimode, skanggipa chakatpilanio bak man·giparang kusi ong·a ine agana. Uni chakatpilanira ge·gni donga, changgni. Jean Jisuni singgaska, ua singgaskani skanggipa singgako knachenggipa manderangde, uano chakatgiparangde kusi ong·gipa manderang ong·ana. Mainoba mande bichal ka·ona re·bajawa. Indiba gnigipa Jisuni singgaskani chakatgipa manderangde, Sastroni gita ua manderangara bichal ong·na re·anggen. Amen. Uni giminsa an·chingara skanggipa chakatpilanio bakko man·na gita, krengna gita nangenga. Haleluya. Isol sakantina patichina, uni gimin ia janggini ki·tapo an·chingni bimung seako man·na, an·ching Isolni namnikaniko, Isolni ka·saaniko dakna gita nanggen. Isol sakantina patichina.